Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah li khamsatun utfi biha harul wabail hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah li khamsatun utfi biha harul wabail hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. لحظة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته ولمن دخل في بيت الكرام أجمعين. وما خصوصا إلى شيخنا كحي سلمى بن حي مختار سلمنا كحي عبد الحج محمد الكعب شيخنا كحي عبد الغني. ثم خصوصا إلى شيخنا كحي شيخنا كحي سلمى وسلمنا شيخنا كحي عبد الغني ثم خصوصا شيخنا كحي والله الحج محمد شيخنا كحي ثم أخذ مثلا كيس الرمي مخلوقا وتقول كن الله مثلا أخذ شيئا جاسا من حليم طيب. ثم أخذ شيئا طيب. ثم أخذ شيئا ثم أخذ شيئا وما أخذ شيئا جميع مشايخنا في الدين. ثم أخذ جديك أجمل الله سلم سلم جمع الله من تجمل وجاست من تجمع سبحانه وأغفرنا بين وأمواتنا وأجدادنا وجدتنا وجميع مسلمين ومسلمات والمؤمنين والمؤمنات وسلم هذا الكتاب المبارك يا شيخ محمد بن عبد الله رحمه الله تعالى. وأغفرنا شيئا من الكتاب المبارك يا شيخ رحمه الله تعالى. كل شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المؤلف رحمه الله تعالى نفعنا الله به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. وبسندنا المتصل الإمام أبو عيسى محمد الترمذي رحمه الله تعالى. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا بعيد من بين mankibaini. Dari Abi Ishaq ia berkata, aku mendengar Bara' bin Azib, sahabat Nabi radhiyallahu anhu, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rajulan marbu'an. Beliau adalah laki-laki yang berperawakan sedang, marbu', sedang. Ya. Maksudnya sedang itu tidak jangkung, juga tidak pendek. Ya. Kalau jalan sama orang tinggi, ya beliau nggak kelihatan pendek. Kalau jalan sama orang pendek, beliau nggak kelihatan jangkung banget. Jadi sedang, masuk kemana aja. Ya. Ba'ida ma baina mankibain, jauh di antara dua pundak. Maksudnya jauh di antara dua pundak berarti beliau memiliki perawakan yang pundaknya itu lebar. Ada orang yang memang kecil. Kalau kecil biasanya pundaknya pendek. Ya, pundaknya pendek, kecil. Ada orang nggak gendut nggak, tapi lebar ininya, jadi gagah. Gitu ya, gagah. Orang kalau gagah tuh begitu. Ininya biasanya jauh ininya. Karena ada yang pendek. Kalau orang-orang pendek tuh ininya biasanya pendek, ya. Jadi dia punya jarak antara baju ini, jahitan baju sama baju biasanya pendek. Ini kalau beliau enggak, beliau jauh antara ini, jadi panjang.
gagah gitu ya. Azimal jummati, lebat rambut beliau, ila syahmatil uzunainil yusra, sampai ke daun telinga yang bagian bawah. Jadi beliau rambutnya sampai ke sini, nyentuh ke sini. Nah, inilah beberapa riwayat hadis mengatakan bahwa beliau kadang sekuping, pernah juga sepundak. Nah, beliau rambutnya ya. Jadi kadang pendek, kadang gondrong gitu ya. Jadi rambut Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau beliau potong rambut tuh rambutnya dibagi-bagiin ke sahabat. Bagian jadi pada pegang, banyak sahabat yang pegang. Makanya sekarang banyak juga, masih banyak yang sampai ada sampai sekarang ya, yang pegang daripada rambut Nabi Muhammad SAW. Alaihi hullatun hamra'u, beliau memiliki pakaian yang merah. Pakaian merah, beliau punya baju warna merah. Ma ra'aitu syai'an qattu ahsana minhu, tidak pernah aku melihat seseorang qattu ya, sedikit pun, maksudnya syai'an qattu, sesuatu yang sedikit pun, maksudnya seseorang orang lain, ahsana minhu, yang lebih tampan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasul kelihatan sangat tampan ketika beliau pakai baju warna merah. Sini dikatakan hamro. Kalau hamro berarti merah banget, merah bener merah gitu ya, bukan merah hati. Kalau ahmar merah banget. Nah ini ahmar namanya nih, karpet ini ahmar. Kalau hamro merah, mana yang lebih muda lagi? Oh merah, merah terang. Ya, ada lagi humair. Kalau humair isim tasghir, sedikit merah atau pink bahasa kita. Humair. Makanya Aisyah dijuluki Humairah, wahai istriku yang pipinya kemerahan. Merahnya bukan merah kayak badut ini itu merah gitu, tapi Humair, apa pink, Humairah. Ini kalau dalam bahasa Arab namanya isim tasghir dia ya. Humair ya, Uqail gitu ya, Sughair itu wazannya, wazan fu'ail itu adalah sedikit. Tapi kalau disini katakan hamro, Nabi punya baju merah. Berarti beliau punya baju merah yang merah terang. Nah, itu beliau kalau lagi pakai baju itu tampan. Insyaallah. Ma ra'aitu syai'an qattu ahsana minhu. Aku nggak pernah ngeliat seorang yang sedikit pun lebih tampan daripada beliau. Paling tampan. Ya. Wa bihi laqala hadatsana Mahmud bin Ghailana, qala hadatsana Waqi'un, qala hadatsana Sufyan an Abi Ishaq anil Barra'i ibn Azib qala ma ra'aitu min zilimmatin fi hullatin hamra'a ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dari Barra bin Azib, sama perawinya. Barra bin Azib qala, dia bercerita, dia pernah berkata, kata Barra bin Azib, ma ra'aitu min zilimmatin, tidak pernah aku melihat min zilimatin, dari orang yang memiliki rambut panjang. Zilimah, orang yang punya rambut panjang. Fi hullatin hamra, pada menggunakan pakaian merah. Aku nggak pernah ngelihat orang yang rambutnya panjang lalu kemudian pakai baju merah. Ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang lebih tampan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau udah rambutnya panjang lalu kemudian ya bajunya merah. Masya Allah, tampan banget, gonjreng, maksudnya kita gonjreng. Jidatnya ya luar biasa. Makanya banyak habaib yang punya baju merah tuh ya. Ya itu karena buyutnya ya Rasul sallallahu alaihi wasallam dia punya baju merah. Ada baju merah, ada baju hijau. Kalau baju hijau dikatakan terakhir yang pegang itu Syekh Abdul Qadir Jilani. Syekh Abdul Qadir Jilani itu kalau bahasa kita tuh habaib, sayyid dia itu, masih keturunan Nabi Muhammad SAW. Yang terakhir yang pegang kalau baju hijaunya Syekh Abdul Qadir Jilani ya, di Irak sana Jilani. Tapi kalau baju merahnya wallahu a'lam bishawab, tahu dah. Yang jelas berarti beliau punya baju merah, ganteng banget ya, udah panjang rambutnya pakai baju merah. Kebayang gitu ya gagahnya gimana, badannya tegap ya, lalu kemudian lebar gitu, nggak ceble. Masih kita tuh ada orang-orang ada orang kecil ceble gitu, ini enggak gemuk, enggak gemuk. Jadi beliau lebar aja ini ya, berdadanya bidang, perutnya rata, ganteng, tampan, pakai baju merah, pakai jubah merah, lalu kemudian ya rambutnya panjang. Insyaallah.
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lahu sya'run yadribu mankibaihi, beliau memiliki rambut yadribu yang menyentuh mankibaihi, dua pundaknya. Nah, ini riwayat mengatakan beliau rambutnya panjang sepundak. Gondrong. Gondrong Aldi. Jadi boleh rambut panjang nggak apa-apa. Segini ya, pundak. Tapi bukan kayak laki sekarang, panjang begini. Nggak ngondek itu, tangan yang ngetril, tangannya ngetril. Ya Allah, orang sekarang enggak, kalau beliau memang gagah. Orang rambut panjang itu gagah. Kayak di film-filmnya, film Umar tuh ya. Film Umar kan ada di TV tuh. Ya rambutnya kan panjang-panjang itu. Bagus, gagah. Pakai jubah, pakai imamah, rambutnya panjang. Gagah. Ba'idu ma baina mankibaihi, jauh di antara dua pundaknya, lebar dua pundaknya, jauh lebar. Lam yakun bil qasiri wala bit tawili, tidaklah beliau itu pendek dan beliau tidak juga jangkung. Nah, beliau enggak pendek, beliau juga enggak jangkung. Jadi sedang-sedang aja. Itulah ya sosok baginda Rasul. Indah banget, indah. Wabihi qala hadatsana Muhammad bin Ismail qala hadatsana Abu Nuaimin qala hadatsana Al-Mas'udi an Utsman bin Muslim bin Hurmuz an Nafi' bin Jubair bin Mut'im an Ali bin Abdul Thalib qala lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil tawili wala bil qasiri. Dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, beliau berkata, kata Sayyidina Ali, lam yakunin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil tawili wala bil qasir, tidaklah Rasul itu tawil, jangkung, wala bil qasir, tidak juga pendek. Beliau enggak jangkung, beliau juga enggak pendek. Syasnul kaffaini, tebal dua telapak tangannya, wal qadamaini, dan dua telapak kakinya. Jadi beliau punya, nah ini tebal dia telapak tangan. Bukan keras, tapi tebal, ya. Maksudnya tebal ya ini berisi tuh. Jadi beliau itu tebal ininya. Karena ada orang yang nggak tebal, tipis tangannya, ada yang tebal, ya ininya, telapaknya, telapak tangan, telapak kaki tebal. Dohmur roksi, ya besar kepala beliau, secara lingkar kepala, ya bahasa kita kalau ukuran peci ini, beliau termasuk yang besar ukurannya, ya kepalanya. Jadi kan ada orang memang badannya besar, kepalanya kecil, ada juga orang kecil, kepalanya besar, ada juga. Kepalanya ukurannya, maksudnya ukuran ini nih, lingkarnya nih. Ya, kalau pakai peci nomor 9. Nah, ada yang begitu ya. Nah itu baginda Rasul termasuk beliau yang kepalanya besar. Jelas kenapa kepala beliau besar? Karena pundak beliau besar. Pundak beliau ini lebar. Jadi beliau itu punya perawakan itu karena gagah, ya. Jadi kepalanya pun ikut besar, lingkar kepalanya ini. Bahasa kita kalau pakai peci ya ukurannya gede. Dohmul roksi, dohmul kaladis, besar juga persendiannya. Sendi-sendinya gede kelihatan. Nah, sendi-sendinya. Mungkin kelihatan gede kalau itu. Kayak pernah ngeliat ini atlet kan kalau itu ini kelihatan gede nih sendinya. Ujungnya nih, di sini sih gede kelihatan tulangnya itu, pertulangannya emang besar. Emang ada orang yang karakternya tulangnya besar, sekalipun dia kurus, berat badannya bisa 70 kilo lebih. Kenapa? Bukan badannya yang besar, bukan kebanyakan lemak, tapi tulangnya emang gede-gede. Ada laki-laki juga kan kayak gitu, laki-laki. Ada laki yang karakternya gitu, badannya kurus, cuma berat badannya tinggi. Kenapa? Dia tulangnya gede, tulang, jadi bahasanya tulangnya tuh gede-gede, persendiannya besar. Nah, itu beliau punya fisik ya kurang lebih seperti itu. Termasuk orang kalau dibanding dengan yang lain ya termasuk besar persendiannya, bagus. Nah, kayak begitu. Tawilul masrubah, ya panjang bulu dadanya. Nah, masrubah, dia memiliki bulu dada, bukan panjang banget, bukan. Masa untuk seukuran bulu dada termasuk kategorinya panjang gitu. Bukan panjang berarti panjang, berapa panjangnya 30 cm, bukan. Tapi untuk seukuran bulu dada panjang. Ya, kayak bulu mata.
Ada bulu mata lentik, ada bulu mata apa namanya bantet. Kalau lentik berarti dia bulu mata panjang untuk ukuran bulu mata. Cakep banget bulu matanya, lentik ya, panjang banget bulu matanya. Itu kita kata panjang banget bukan kayak rambut panjang segini. Serem kalau segini. Ini namanya uruf, kebiasaan. Menurut kebiasaan dia bulu matanya termasuk panjang. Alis tebel, ada orang alisnya tipis, ada alisnya tebel. Tebelnya alis jangan disamain kayak tebelnya rambut. Si alisnya cakep banget, tebel maksudnya tebel, hitam lebat kelihatannya, bukan lebat kayak rambut tapi salah pengertian. Nah ini pun sama, dalam memahami hadis ini dikatakan tawilul masrubah, bulu dadanya panjang, bukan bulu dada beliau panjang banget, tapi untuk seukuran orang yang memiliki dada, beliau orang memiliki bulu, beliau termasuk yang panjang, ya mungkin panjang. Nah, dikatakan kalau dalam hadis lain beliau bagian apa namanya, bagian dadanya nih yang dekat putingnya bersih, nggak ada bulu. Jadi beliau di sini bulunya, beliau di sini menyambung sampai ke surah, sampai ke surah, sampai ke apa namanya pusat. Jadi ada seperti garis bulu dada. Ya. Di sini dikatakan berbulu, di sini agak lebat, ya, agak lebat di sini. Ya, di sini bersih. Nah, pundaknya berbulu tipis. Ada bulu juga di sini, cuman tipis inilah. Sampai ke ujung ini. Nah, beliau punya bulu. Kenapa bisa ngelihat? Karena sahabat ya banyak yang pernah ngelihat beliau ketika bikin haji ya, atau ketika banyak juga sahabat yang suka bijitin beliau, suka pegang ininya. Nah, ini suka ada ini. Suka ada bulu di sini, ada bulu halus di sini. Jadi yang agak terlihat lebat itu di sini. Dari sini, dari pangkal leher ini sampai ke surah. Nah, beliau punya bulu di sini. Bagian sininya bersih. Sini bersih, perut bersih, ya. Lalu sampai dikatakan kata sahabat itu seperti apa namanya, seperti tongkat, seperti ada tongkat di sini. Itu perawakan beliau. Ganteng itu orang Arab begitu. Orang Arab rata-rata bulunya berbulu. Tapi banyak juga yang berbulu, bulunya acak-acakan. Semua sini. Itu ya aja yang acak-acakan begitu, udah keriting lagi. Beliau enggak rapi, bulunya rapi. Dikatakan kata sahabat, sampai kayak tongkat sih kata sahabat. Kayak kelihatan kayak tongkat kalau dari jauh, kayak ada garis di sini. Kayak ada garis di sini. Sini bersih. Sini bulu halus. Idza masya takaffa'a, apabila beliau berjalan takaffa'a takafuan. Beliau berjalan itu apa namanya, takaffa itu tegap gitu ya, pasti namanya kalau misalkan jalannya tegas. Di dalam syarahnya juga dikatakan, ada beberapa yang mengatakan takaffa ini adalah syari'un, jadi cepat jalannya. Ada yang mengatakan jalannya cepat. Kan nama yarhatu min sawabin, seakan-akan beliau turun dari tempat yang tinggi. Nah, orang kalau turun dari tempat tinggi gimana tuh? Pertama dia itu jalannya agak cepat, kedua langkahnya lebih pasti. Orang kalau di turunan dan tidak, kalau turunan pasti langkahnya hati-hati banget. Kayak orang turun dari atas ke turunan, ini santri turun nih dari tangganya kan gak ada tuh, ada begitu doang tuh. Nyeruntul aja gak bisa dia, hati-hati ya. Jadi begitu. Jadi baginda Rasul begitu. Langkahnya tegap. Ada lagi yang mengatakan tafsirannya ulama, langkahnya cepat. Cepat, jadi beliau jalan cepat, langkahnya teguh, ngelangkah bener ngelangkah, bukan kosrek. Andre itu mah kosrek, Andre di jalannya, kosrek, suara segala tuh kosrek. Beliau takaffa, ada yang bilang tegap, jalannya pasti ya. Kayak orang turun dari atas ke bawah. Ada yang bilang juga syari'an, ada cepat, ada yang bilang cepat. Dalam syarahnya tuh ya. Lam ara qablahu wa la ba'dahu mislahu sallallahu alaihi wasallam. Lam ara, tidak pernah aku melihat qablahu sebelum beliau, wala ba'dahu dan setelah beliau, mislahu semisal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau, kata para sahabat, kata Sayyidina Ali, aku enggak pernah ngelihat sebelum beliau dan setelah beliau orang yang sama kayak beliau, enggak ada. Masya Allah. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak tergantikan ya beliau. Jadi sebelum sama setelahnya enggak ada yang mirip.
Bahkan kalau yang mirip pernah Nabi sendiri yang menyampaikan bahwa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ketika beliau Mi'raj kan beliau diperlihatkan para anbiya, lalu kemudian beliau melihat Sayyidina Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihissalam, beliau bilang sama sahabatnya, ya Sayyidina Ibrahim itu seperti sahabat kalian ini. Maksudnya Sayyidina Ibrahim itu mirip saya. Jadi ada yang mirip beliau, ya sebelum beliau ada, yaitu Sayyidina Ibrahim, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Itu kata beliau, beliau sendiri yang nyampaikan, Rasul sendiri dalam hadisnya beliau katakan, ya kalau Sayyidina Ibrahim saya lihat seperti ya sahabat kalian ini. Bahasa beliau gitu. Kalau Sayyidina Ibrahim seperti sahabat kalian ini. Maksudnya seperti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan Sayyidina Ali nggak pernah ngelihat Sayyidina Ibrahim. Ya, pokoknya beliau selama masa hidup beliau, sebelum Rasulullah dan setelah Rasulullah nggak ada yang seperti Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.